Hai, dunsanak Nicip. Mano songkok Amak, Mak? Nicip lah tibo di kampuang, di rumah Amak Nicip. Di Puncak Lawang, yo. Sekarang kita akan makan-makan dulu, dunsanak. Lamak bana, dunsanak. Ko anak bujang, dunsanak. Anak bujang Nicip yang gadang, dunsanak, ah. Lah lamo Nicip ndak basobok, alah 3 bulan. Eh, siko dulu. Namoe Reyan Dino Pasla, nyo sekolah rancak mode tu doh. Sanawiyah di Puncak Lawang. Ko anak Nicip yang gadang, umuanyo 13 tahun, namonyo Reyan Dino Pasla. Reyan Rini Andi Pasaman Lawang. Ai! Nak baranti lah cebok lah, surang bo anak bujang nan tuo ko ha. Taragak na ibu ko. Ndak ado ge mamalu, capek malah. Axel. Ah, Pepe Yunggiang. Jadi, dunsanak, kito ka makan dunsanak, yo. Hai guys, yo mak ko tu kan, Nicip kini alah di kampuang, di rumah Amak Nicip. Kito akan makan basamo-samo, yo. Ko jadi apo boko ko? Jadi konten langsuang ko kan? Bagi dunsanak nan alun panah ka Puncak Lawang. Pai lakek salawang tu. Tu sayang abang tu capek. Ini HP abang tu, Bang. HP abang, HP odong-odong. Hai guys, ya, Mak. Hai guys. Pakai langsung. Masuak, Mak, pakai jilbab langsung. Hai guys. Jadi, dunsanak, Nicip kini ko sadang di rumah Amak Nicip. Pakai hijau ni. Mak, pakai lipstick dah, Mak. Makan cendol. Heeh, makan cendol, cek Mak kan. Kito ka makan dunsanak, yo, kalau kami di kampuang makan, kami batatiangkan. Heeh. Oke. Nicip makan jo, makan apa, Bang, Bang? Sajak tadi leh. Gelasnyo anu lah. Cel. Eh, karak bialah urang. Eh, ko lah bialah urang. Jadi, dunsanak, kalau di Facebook lah, yo. 900, hampir 1000 urang nonton lah. Alun lah YouTube kadang ko paling banyak. Apo surek anu tu di Facebook? Aduh, ka dokter urang yo. Lain kan harus cari. Nah, aja nih sampai apo lewat live. Diam lah. Beko kito apo ni dunsanak Nicip. Jadi samba Amak Nicip kini ado lauak apo namonyo ko, Mak? Pangek ikan. Samba pangek ikan, heeh, toco, ado talua dadar, ko nasi sanak. Tu adiak Nicip namonyo si Dumang sanak. Dumang. Masih ripanyo. Salat tarawih di Nicip. Kini ka makan sanak yo. Ayah. Nicip lah tibo, baru tibo bana, baru langsuang makan sanak. Tadi kami makan, nak makan, makan bubua sajo, nyo tangguang, bakancang se otonyo. Sumbayang abang langsuang barangkek. Axel lai makan sate tadinyo. Mano buka HP abang tu, Bang? Ndak lai doh. Wah, makan ang dak? Sayang abang dulu. Ko anak Nicip nan gadang sanak. Nyo pamalu, samo jo ayah pamalu tu sanak. Jadi kito kini sadang makan sanak yo. Baru babuko baru. Tu nasi bambang. Ape nenek tu nyo makan lah capek. Siko, siko. Ndak ado ape abang tu. Angek ati andai tu. Ayo, ko agiahlah ka mak tu. Jan mamalu kau, nak mamalu yo lah. Apo? Inyo mak apo? Apo namo eh? Makan. Indak, apo? Apo namo tu lah? Toco. Karupuak. Baiak. Ndak ado urang nyo goreang ni di apo, bakwan ni. Lamak. Jadi sanak kita makan dulu ya, pakai karupuak, ada telur dadar. Ka Bukittinggi buliah, Mak? Lah. Buliah kan? Iyolah. Kau pai ka Pasaman tu, Den? Ndak. Nyo bak kacang. Sanak. Lain urang kasek, kasek. Ya. Lupo baa lah. Iwan. Tadi video. Nah. Andai Nicip mambuek apo sanak ah. Mambuek gulai toco. Hari apo ini, Mak? Selasa. Jadi sanak. Nak makan ang doh. Agiahlah mak tu lah. Tu nasi dedek ah. Nicip, makan. Cuman, Bang. Nah. Engkek-engkek mau tu. Makan lu. Ndak ado permainan. Mak makan. Ndak ado dah. Macet. Amak kan masak high gas juga tu. Ambil talua, talua surang ni. Siapa lah tinggi tu badannya? Alah. Oh, suai panuah ko, ko siko duo ah. Ndak sika. Eh. Abih dinyo tu. Ya, abih tu. Biasonyo abih. Si coba lu kena abih. Mak, Mak. Jadi, sanak, ko baru makan nasi babuko, sanak. Jam 8. Nampak? Nampak? Yo. Baik, baik. Ah, minta dulu lah. Encik makan gulai toco. Ayah. Gulai kuah. Makan lagi mapi yang, iya. Lagi mapi. Lagi mapi. Di nenek. Dingin. Enggak, sama. Enggak, di neneknya dingin memang. Dalam. Eh, bak awo ko, eh. Manga apak ka sebo ah? Di ma sumbayang tarawih ah? Ayah yang minjam, mana abang? Bia, melah urang locok limo saman. Ah. Makan, Pak. Sudah, sudah. Makan, Pak. Lamo tu. Lah makan, Pak. Baru nah. Lah makan, Pak. Makan, Bu. Wow. Jadi sanak. Tu apak Nicip tu sanak jamak. Hai guys, Mak. Hai guys, Mak. Hai guys. Ya, eh. Kita makan dulu. Cialah. Kamera lakang lah. Ndak licik. Ada saya caliak, biarlah. Masuk pitih tu. Live YouTube tu. Jadi monetisasi dia apak lah tu ah. Jadi sanak. Jadi, Nicip. Baru tibo di Batamang. Urang ndak ado mareso di depak. Bang Alek lu suri a tu. Oke, kecek lu bunyi dah jual. Lu lemari lah, bang, balik je. Kalau ada orang tu, ya. Ya. Orang preso tu lah. Bang Alek kecek punya tu dia. Tok sih. Bang. Ndak, pas kamu sama nasi. Apa? Icek lah dengar. Enggak, enggak. Cuk, minta saya ke dulu, Cik, Bu. Ya, lah. Suak takuik kok biar aku kan. Kuih lah. Ada sama sekolah ketiga. Sama lagi yang main game. Beko sudah, Bang. Mainnya di apa, mainan apa? Di sana. Mau di surek, surek apa? 30.000 salai surek. Ini tigo. Kali tigo. Ka masuak ni pada suanya di Pasaman. Kalua nak ada. Tapi masuak ko di stok be ado nan lari tadi, ado bang ya, tadi kajarin tentara. Nyo kan suhu badannyo di anu. Iyo, ado surek dokter. Dikajari tentara. Harus pakai surek dokter. Eh. Siko masuak pakai suhu badan sajo di anu nyo. Peresonyo. Nak keserangan. Iyo lah ya. Siko anu ni. Biasalah. Cek lah. Macam. Macam? Uni. Macam. Kuih ra. Udah. Kuih ra, Uni. Simpang ampek tu, duo kosong lah. Simpang ampek, cek, simpang lamo, cek. Lalu kan Honda, Palembayan, oto, empat kemana gitu. Palembayan yang dekat kan, masker. Lalu yang tagak jalan. Asyik si Sari tu, kakak apa? Ah, lah. Kuih ra. Ayo, sanak. Kuih ra tu lah kuih, sanak. Jan lupo. Subscribe. Ah. Channel itu. Ah. Apo namo e? Benny Mawar. Cipeng lah. Ni cipeng nak sabuk lah. Maaf. Ni cip lah. Kok di kampuang sanak, hari dingin ko, paruik itak-itak, lamak makan. Palapai. Palapai. Kuira-kuiraan ya. Ayo sanak ya. Tapi lihat YouTube Nicip, channel Nicip. Oke. Salam spesial dulu Nicip lah. Nanti aja. Dah 10 minit. Matiannyo ko. Dah tengok. Nak pandai. Ah, ditakan tu. Mako. Mana nak, oh. Mako. Ah, kameramen, kameramen. Ya Allah, Tuhan. Ada tanda silang, lihat deh. Oh, iko. Oke.